Nehem achu jana pusa. Thank you le, thank you le. Pune, pune. Beta sa ta ta photo. To ni nehem achu jana pudak, ethe theni puta to. Ni angsam pen. Thihek pen. Isi puthek lang ma ba. Tang. Hello. Kene jo cholong cholong le ta ning nang oi pon ri ho, ho pai marli neng marli tum ho. Lasi cholong an seta la-an chotlo ason hormu si kebihek lo. Lasi nangle nangle le ta chudun ri. To. Oi, ta choro le ni. Mahalo garji pon lang hong ke ho. Ta, bisa. Ethe the ning ni tha to. Dak chujun aputhak. Ha? Dak chujun aputhak ethe the ning ni tha. Ne thekthe nang pinu han pinu. Pinu thek tan pu pulo. Thek le. Thek le. Thek le. Kopi porlo ma lake. To, nini pine ningje son do ma? Ha. Chujun aputhak ethe the ning ni tha to. Kopulo kaningje po hang te ho. Mane ning arong ma pine nai le le son dokok ma? Dolo. Le thailo. Le thailo di. Lahai ke Arnam aprosat de, nelitum thangta pupe. Oi, ta, ta, ta. Lake de. Oi, choro lo ni. Kopilo ni nang ye. Ning karong lo, nehem chujun aputhak ko. Osomar pen ajat pen jo, kabor-i kachoklemdun pen. Jene tene pachun chilo ning samjin lo. Dei, ansose ahirjume mana papina Arnam atum ta. Oi, ta, ta, choro lo. Puni nephan arju ponlo na. Arju ponlo la nephan le. To. Bang ne punu kachubi tekang aphak avo pini vokan vomut mesen lo. Ining arong lo, ne bong atum se chorkli. To, choklo. Ta, choro lo ni. Non hap pu hong lo. Non nelitum habe alen langle arju ponlo ne. Ba, nitipi ya chotang lo bo. Ba, nitipi ya. Ani arong alam chisani thoi, the ni puta, nehem chujun aputhak lasi arju ponlo na. To, pulo to. Therak rong le pulo. Nangli hem jongsi ko mane, ok tora do mane aluhi kevang ok kelong sung do pede laphan contact ingno alangli nangli hem nang 5-6 minute ang nang thongkok po alangliphan ke positive lasi arju po sina alangliphan nehem chujun aputhak alangli kopisi aning karong pan ma. Ta. Kalang lo pini chujun ladak an arat ke-ong angbong si me ke tu son pador plot ke lake isi Arnam ahirjume kelong lo. Lapen ar isi ning arong alam lo lake aram muluk ar ke-ong kebi kethi si me anuttin si me cholongle pu abang ave. Lapen hor pu si me anuttin pu ta mesen jun mesen kemen se ke hu kephik ave pusi ningje pet lake Arnam ahirjume kethe-than kelong ajok lo. Ta, choro lo, choro lo, choro lo. Non, pulo garju pon pulo. New Holland. Oh, jirpo along kiri alangliphan do, to, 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 kachinghon. Deep, Toles, Toles boy, oh, among, oh, West Karbi Anglong, to. Lasi nehem chujun aputhak kopine kaningje dui ma puthak. Pini ladak neli, netum chojun nangkedun abangke ning arong parlo athe Jirpi jirpo chechini chethe anta nanghanglo lapen pini arni ladak eplet plet nivet anta chojun a-ok ke chodak asonsi chematha pon nangpo lapen Karbi aron ke lapu helo, lasi la-an helo ning cheparong aje do pon nangpo. To, pine pu ma thihek pen. Ta, kardom. Okay, okay. Don nali. Neli kaningjeji pu abang ke ne ning oi pen le ne lam kaningjeji pu kali, ning arong alam si ne ningje. Ahok lo neli kevan ke neli sorlo, arloso ta ahin pen alam si neli pudampo. Mane nelitum ke orak ta ingjirlo, kebi atum lo, Ingti asor lo. Sitame kecho kejun mesen lapen okjor okme, lapen nem rokom ta neli long pamelo, lapen kecho mesen ajoine pen chibong huri avelo. Lasi non ason thakthak puthot nelitum nangchetongdun pulote ning sampe kalam lo. Lasi nangtum aphan ne-ong atum aphan ta choro lo. Kardom lo. Choro lo, choro lo. Ta, neli hem chojun ethe the ni puthot ta. Nangning kangsam pen. Me punu. Thihek pen. Mehai punu. Oh, ta mehai. To, ahok lo pini. Nanglitum hem ahok lo, horhak, hortebuk neli ta nangthurlo. Ingjir arlo kleng pen neli nangthurlo. Ingjir arlo kleng pen neli nangthurlo, Vamlangso pen. Nanglini kajok kropi ahorhak si neli vanlo. Lasi pini abang ke ilitum kecho kejun lapen itum angdeng anghoi kadokave nelitum theklong-etlo. Theklong-etlo lapen amut akan ilitum theklong rapetlo. Dak nelitum tirikam pen kechenglo angton habe haren anta ilitum abang ke itum choro lo pini arni, pini arni si pen cholonglo jonlonglo. Lasi neli hedi neli ahin pen kepuji abang ke ilitum ansose kachingthurnei aphan pen ne-ong atum aphan abang ke borkan kachipi aphan ko neli abang ta chesik, neli ning aklong pen chesik si borkan kepi aphan abang ke neli abang ta chesiklo. Ansose ko ne-ong atum aphan ko non kedotang neli ansose ko pachingthurpi aphan an uve chale ko pachingthur aphan neli ban boru handshake. Oh, to, to. Alangliphan choro lo, kurvangthu lo. Oh, to. Neli mehai aphan ta. To. Ha? Oi, to, to. Neli hem achojun aputhak pine ning karong kaningje doji ma? Ma, to. Yo, na, sini chun, ne don tunde la ba tuba, sini tu, ti long le ti chor ki ke. Pine li, pine li, tu pakai avelo, jun pakai avelo, ron pakai avelo, bak pakai avelo. Akethe, akeding pen chorong lo, jurorong lo, habe avan ta longdunlo. Lasi serta rup ta, ne lo komon ta longdunlo. Lapen ansose chorong, jurorong lo, kebeng kephan avelo, inghun ave, ave ave, tha ave, chorong, jurorong, uve chale pen, don pen, rap pen, dabo pen, akethe pen, akeding pen, ake chorong, jurorong lo, ansose lasi, nara pasun ne me ningje atum pha, ne so ne osa atum pha ta, ansose, uve pitholo nang, chale pitholo nang, purvi pulu nang pa, nang kerai hem pu ke kobe pu nang sin cholong cholam ke, kerai abang ke kobe ma. Ansose, rai sono kom sono, ansose, hi ke balong le, anda ke balong le, apa dah, mo thang le, asa ansose, puru pe, pasinu na, phana pasinu na, ingko pe pleng na, ingko pe puru pe pleng na, phana pe pleng na. Dei, arnam nang chini cholong lo chat, arnam tu da. Ta, choro lo, kurvangthu. Oh, kardom. Pini chorkli chupiju aputhak, habe ahin pen, oh, sar habe ahin pen kopine karju, kata lo bo. Karju alamthe do lasi arjuponlo na. Ho. Ego aku. Neli hem achojun chorkli chupiju aputhak mesen ma. Heno ma than ik tha. Ela pu ma keli lason apu ne. Lo kaningje ya. Dak keba. Krohem achojun ahut pini neli alongri abi Hamren Hamchok yang phu neli la kurusar atum aphan ansose choro parlo, alangsi alanglitum karkli kapheyo ta amur akan me-et lapen kecho kejun ingsamjon pen atit keso neli longhong thin kelang ta alanglitum aphan kesung kelang ave pusi neli pen alanglitum pachini kang, lapen ingson sonni alam do, hala Longhong amut along, alanglitum aphan pukang, keba arbung, ha hem arlo, bupi jon, hala tirin aphan chingki tu pusi neli pukang, lapen moning aningkan kevang abang alangtum aphan tirim chingduk tu pusi neli pukang, lapen hala nihu abran along, alanglitum nihu akong aphan lerok te, kiba musang ta chelang lu pusi neli pukang, la-anso si alanglitum aphan chorukang, ansi si ke alangtum aphan purupu pat aphan angkur pun pusi neli pusi neli chopat ahijurme kangsi, lapu-an cholo kardom lo. Choro-iklo, kurvangthu. Pini rong sar ahin pen pini kaningje sina. To, chodap adap, chodap ane ke jo. Kethok me-et, ejir me-et la. Lapen alangli, ilitum along longri habe, alangli kong habe ke alangli pini, alangli men abang Sing Tisso. Lasi alangli pini kecho kejun along an tame kecho kangsam kejun angsamlo. Bai kangtham thai kangsamlo. Lapen keron kebak kechokche kelele adim ta ave. Keron kelok ta keron kebak an ta alangli pachoklimlo. Lapen pini chethok amo chejir amo an ke alangli pu kong habe than-ik-etlo. Je konat ma kechok kechokche adim ke. Mundot he mut bokan abang ke paka sala phakangthin along asap la nihu ahin athu abang asap chelangchet nang pusi alangli kong habe abang than-iklo. Lasi neli ahin pen ke lapu-an ke pajirmi dam-ik-etlo. Lasi neli pan sing thon-ikkoklo, kardom. To, chorolo. To na, to pini achujun aphuthak kethe theni keningje aphansi, pachini aphansi choningri-iklo. Pini dak neli don hem achujun Sini Riso Charkli mesen pensi keklem kedam kardom kardi ta mesen si chokche chubong he churi re kechojun ta mesen si non kepral do. Dak dak do neli ke. Itum mi don ni rap pen tonglo. Sini Riso Charkli pu don ra chepalo. Don ra chetong pen lo. Hora ko tubu do chetong pen lo. La, la, la. Oi, ta, ta, chorolo. Di. Ha? Oh, Loksar, nangli ahin pen pine puthak to. No, neli ke puthek pohon te, nanglitum si kethek lo. Ta pini arni amei abang ke. Neli ong ma kurusar puta dolo, amat neli ta thekthedet ta, ui, thethe ni nangkemo dunlo, ta kecho kejun ta ahuk lo, ma arong dolo, pini ke ahuk pu alam si dokoklo, amat aduk avelo, ta ingjir lo, ma ong, nangtum a-ong anihu ta aduk avelo, ma non ke ingjir ingjang-etlo, pen cho-et me-etlo, but neli ke lapu-an lo, kaningje thek ta kangton alam son si mandetlo, thek ta ansose si chobor-i nangpo, lake mebompo ok, prang pen jo lapu alam lo neli, nangtum ahin pen ke lahelo neli ta nangchoningri atum ke jo. Oh, ta, nangtum choro-iklo. Nangli Loksar aphan ta aduk avelo, netum akethe kesar, ma habe nangchorolo, kong Loksar. Habe kong atum ta aduk avelo la-an jo, lapu-an lo ong. Dei. Nangchorolo, Loksar. Ta. Ne hem achujun aphuthak, ethe theni aphuthak, pine ning karong ason ma, pine nangkelele ason dokok ma? Nangkelele ason thangta ave, ning arong lo, pen ajat ahormu ta kecho kejun ta ingsamjin lo, lapen le kurusar pen kedang lo, terikam pen kedang lo, kadokave arat kethe keding, abipinpo rong asar busar aphan ta ne ning chorolo lake, ning singsam. Ta chorolo, kurang. Ne pai. Bihek pen ni na, oh. Ahok lo, pu atum. Mon sitame dak itum achujun kechengsi lo. Tame video recording mong pu, chinilo. Mon sitame itum chojun chokon lo itum me, ajor akisa chetang lo. Itum ta rat det pen chepha pen, ekor imu pen che, ekor imu pen danglok pen, itum idon nerap atum man ta bu, dolo amat itum chokpet lo putin ne hin pen na chorolo. Ta, ta. Chorolo, punu.